Halo guys dan Assalamualaikum. Seperti biasa sebelum mula, welcome to my channel guys. Mantap kali guys. We hook up in my car, driving so far, play your guitar, you show me your heart, let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we were never apart. Halo guys, Assalamualaikum dan selamat datang ke Hobbies Sector lagi guys. Apa kabar korang pada hari ini guys? Aku harap korang sehat-sehat semua ya guys ya. Pada hari ini kita akan review tentang satu lagi B yang telah, yang telah aku janjikan pada sebelum ini ya guys ya. Iaitu sebelum ini kita dah battle tentang Ultimate Valkyrie ya guys ya. Pada hari ini kita akan sambung dengan rival yang dia battle pada final tu guys, yaitu Varnish Fafnir ya guys. Seperti korang tahu, aku memang fans nombor 1 bagi Fafnir ya guys. Aku dah kumpul guys, kita dah kumpul Wizard dan kita dah kumpul dengan apa namanya ni, Mirage yang paling aku favorite lah. Dan di sini kita mendapat lagi yang seterusnya, iaitu Varnish Fafnir ya guys ya. Dan kita mendapatkan FG pada hari semalam ya guys. Jadi seperti biasa sebelum mulakan video pada hari ini, jangan lupa korang like, subscribe dan share video ni kepada kawan-kawan yang minat dengan konten-konten seperti ini. Tanpa membuang masa, mari kita teruskan dengan review kita pada pagi ini ya guys. Jadi inilah di hadapan kita sekarang ya guys ya, iaitu Varnish Fafnir guys. Jadi tanpa masa, ini dia boxnya ya guys ya. Jadi untuk boxnya sama seperti Ultimate Valkyrie ya guys. Di atas tu kita mendapatkan Takara Tomy punya logo seperti biasa guys. Dan dekat bahagian sana tu kita ada tengok benda yang kita tidak akan baca langsung ya guys, yang mantap kali. Dan dekat bahagian bawah ni kita dapat tengok tulisan Beyblade di situ, dan kita dapat tengok Dynamite punya base. Dan di box kali tu kita dapat tengok sebenarnya dekat Jepun ni, kan aku pandai bahasa Jepun kan, bukan nak cakap apalah. Di bawah ni ia tertulis Varnish Fafnir, Temperate Kick and 3 ya guys ya. Dekat bahagian atas tu kita dapat tengok dia punya F gear punya point, dan seperti biasa ini juga tidak mempunyai launcher dan cuma mempunyai F gear sebagai item tambahan dekat set ini ya guys ya. Dan dekat bahagian paling depan ni kita dapat tengok dia punya Varnish Fafnir punya display, sangat cantik. Dapat tengok ular ataupun naga, aku tidak tahulah tu guys ya, mengeluarkan api pada mulutnya dan berbola-bola di situ ya guys ya. Kayak bola-bola apa itu guys? Iya, aneh-aneh kali ya. Dekat bahagian atas ni kita mendapat tengok dia punya, kita dapat melihat dia punya user, iaitu Free de la Hoya, yang tertutup dengan stiker yang boleh kita gunakan untuk cek dia punya authentic Takara Tomy ya guys ya. Kenapa dia tampal di atas ni? Aduh, muka idola aku. Dan dekat bahagian sebelah ni kita cuma mendapat dia punya Varnish Fafnir punya display, dan kita dapat tengok tulisan Jepun yang kita takkan baca langsung dan kita takkan faham semalah. Dekat bahagian kiri sama sahaja dia menyatakan bahawa ini adalah Dynamite punya set. Di bahagian bawah tidak banyak nak dicakap, cuma bahagian tulisan Jepun dan sedikit kanak-kanak menangis merawang bagaikan meminta penampar sekali ya guys ya. Dan di bahagian sini kita dapat melihat dia punya item dekat dalam ni guys. Kita dapat tengok layer, chassis dia dan dia punya driver. Dan dekat bahagian belakang ya, jadi yang ini kita beli dekat Toys R Us ya guys. Jadi harganya korang boleh tengok tertera di sini, RM69 ya guys ya. Tidak murah guys. Dan seperti biasa di bahagian belakang ni kita akan dapat tengok dia punya layer, chassis dan dia punya driver guys. Dan di sini kita dapat tengok guna F gear tu dekat Dynamite Belly. Aku akan tunjuk cara pasangnya nanti ya guys ya. Dan di sini kita dapat tengok dia punya gimmick ya guys. Gimmick untuk Fafnir ya, korang memang tahu daripada season 1 sampai season sekarang dia memang suka spin steel macam ya Allah ni. Itulah sedikit banyak tentang dia punya box ya guys. Mantap kali guys. Jadi tanpa membuang masa, mari kita tengok apa isi di dalam box ini guys. Macam inilah sedikit sebanyak tentang item yang kita dapat pada set Varnish Fafnir yang baru ini ya guys ya. Seperti biasa korang juga akan mendapat stiker dan sedikit dua benda ni guys. Ini adalah, ya aku dah explain berjuta-juta kali, adalah manual dia guys, dan aku tidak perlu buka dan baca guys. Dan kita dapat tengok cara manual ni, kita boleh buang je lah guys. Dan ini yang aku masih ada guys. Jadi di sini kita dapat tengok Varnish Fafnir dan sedikit combo-combo aneh-aneh yang Takara suruh beri, dan cara pemasangan untuk Belial nanti aku akan tunjuk ya guys. Dan ini kita mendapatkan sedikit aneh-aneh di situ dan kita tidak dah tahu, buang je lah guys. Dan kita fokus dekat benda mainframe di hadapan kita sekarang ya guys ya. Di sini kita mendapatkan chip Fafnir ya guys ya. Korang boleh tengok desain bagi chip Fafnir yang baru ni guys ya. Jadi untuk desain bagi chip Fafnir baru ni guys, korang boleh tengok kombinasi warna dia di sini. Korang boleh tengok ada gold, ada dark light blue di situ. Kita dapat transparent white di situ ya guys ya. Dan kita dapat blue di sini ya guys. Ini adalah stiker dia guys.
Dan kita dapat overall green di sini ya guys, dan di bahagian sini kesemuanya plastik. Dan ya, ini tidak sama seperti apa namanya ni, Ultimate Valkyrie punya chip sebarang. Ya, itu agak rasa berat, ini agak rasa ringan sedikit lah, tidaklah beringan sangat tapi ada ringan sedikit, mungkin sebab tidak ada besi dekat bahagian tengah ni. Korang boleh tengok tidak ada poin-poin besi di situ guys ya. Dan lain daripada itu, korang boleh tengok di sini kita dapat tengok stiker dia mempunyai 1, 2, 3, 4 dan 5 stiker untuk dia punya chip ya guys ya. Dan korang boleh tengok desain dia sangat-sangat menarik. Tetapi aku ada sedikit kelemahan di sini. Sebab bahagian naga ni mudah untuk pen chipping. Lain daripada itu sangat-sangat mudah untuk scratch ya guys ya. Jadi kalau korang memang suka main Beyblade, jadi ini tidak akan tahan lama cat dia guys. Jadi ya better saja lah guys. Untuk next kita juga akan mendapatkan weight 3 ya guys. Ini 3 tadi kan ya. Ini weight 3 ya guys ya. Jadi di sini kita cuma mendapatkan 3 stiker juga seperti mana dia punya nama ya guys ya. Kita dapat 1, 2, 3 stiker di situ ya guys ya. Dan di sini desainnya agak simple. Cuma ada 3 edge di situ, 2 dan 3 edge di situ yang sangat-sangat simple ya guys ya. Dan dekat bahagian belakang ni cuma ada sedikit 3 edge juga di sini. Ya, agak simple lah guys. Tidak banyak nak dicakap. Ya. Next kita akan cakap pasal dia punya layer ya guys ya. Seperti biasa, Favonir punya layer mempunyai kombinasi warna yang asas, iaitu dark blue dengan orange. Dan di sini kita dapat tengok mata naganya tu semua warna merah ya guys ya. Semua reddish dan mantap kali. Dekat bahagian bawah ni cuma simple ya guys. Dan kalau korang nak tahu, purple ni adalah soft rubber ya guys. Ini hard rubber sebenarnya guys, tapi disebabkan keliling ini rubber dan plastiknya cuma ada 1, 2, 3. Dan korang boleh tahu ini datang ke mana ya guys. Ini dapat ditekan-tekan begitu dan juga dapat ditekan begitu ya guys. Ini adalah masterpiece punya layer bagi aku ya guys ya. Di mana layer ini mempunyai daya ketahanan yang sangatlah tinggi ya guys. Kalau korang tikam-tikam pun tidak akan patah, melainkan kalau korang gunting ya guys. Tapi overall untuk main ya, korang tengok guys, aku dah main beberapa round dengan varnish nih guys. Korang boleh tengok dekat tepi ni pun tidak banyak damage yang dihasilkan sebab gimmick absorber yang ada pada layer ni guys ya. Korang boleh tengok, ini memang squishy ya guys, sangat-sangat tahan tapi keras ya guys. Korang boleh tengok guys. Jadi ini dapat dipusing juga guys, tapi aku tak nak pusing sebab ini sayang guys. 60 lebih beli aku nak beli guys. Dan overall ya, itulah sedikit banyak tentang gimmick dan detail yang ada pada dia punya layer guys. Next kita juga mendapatkan chassis tapered ya guys. Dan daripada chassis ni berbentuk bulat dan bulat semata-mata ya guys. Seperti biasa kita dapat 1 bintang sebab tangan kita tak lock pilih dekat Toy R Us hari itu guys ya. Aduh, kesian sekali ya guys. Dan di sini kita dapat tengok ini adalah besi ya guys. Tidak berwarna langsung sebab ini adalah metal punya color. Dan kalau dia metal ya, korang tahu ini memang berat lah guys ya. Agak berat ya guys. Jadi ya agak cantik ya guys. Dan di sini kita dapat tengok desainnya agak simple, cuma sedikit blocky yang agak apa namanya ni? Ya, organik lah kot apa? Aku lupa namanya dia guys. Geometri ya guys ya. Agak geometrik di sini. Korang boleh tengok ini bentuk hexagon ya guys. Macam sarang lebah tu ya guys ya. Dan di sini kita ada dapat tapered punya logo. Dan iya, tak banyak lagi. Dan final kita akan cakap pasal dia punya driver ya guys. Jadi di sini adalah driver kick, mempunyai 1 stiker. Dan di sini kombinasi warnanya cuma white dengan orange, translucent orange ya guys ya. Dan di sini aku tak banyak nak cakap. Ini tidak dash dan agak biasa sahaja, driver biasa. Dan ya, biasa sajalah guys ya. Driver ni berjenis stamina ya guys ya. Dan di sini kita dapat tengok tip dia ni tidak seperti knotting. Dia tidak dapat ditekan ya guys. Cannot being pushed inside. Ya, korang boleh tengok sini ya guys ya. Tidak dapat ditekan, cuma biasa saja. Tapi di sini yang dapat ditekan adalah ini ya guys ya. Part dekat luar ni guys. Jadi bahagian dekat luar ni dapat ditekan dan diatur. Agak ya, spring lah di bahagian dalam tu. Korang boleh tengok spring dia di dalam tu guys. Dia agak pushy daripada tu, push di situ. Dan dia dapat ya, macam dalam anime dia dapat push baik orang macam tu, push begitu. Tapi aku rasa itu tidak akan berlaku dekat real life sebab banyaknya ini macam defend driver walaupun dia stamina ya guys ya. Dan kita dapat tahu ini juga dapat dipusing tapi agak kurang ya guys. Tidak seperti free spinning, cuma macam spring spinning di situ guys. Tapi masih dapat dipusing ya guys, 360 degree kalau korang nak ya guys ya. Final kita akan cerita pasal F gear ya guys ya. Jadi untuk F gear ni overall tidak seperti dia punya gear ini, tidak getah sekali semuanya. Ini adalah berlawanan ya guys ya. Kesemuanya plastik
kecuali kepala naga ni ada 3 kepala naga dragon head di sini ya guys, adalah rubber ya guys. This is rubber dan overall yang yellow ini adalah plastik ya guys ya. Jadi di sini korang boleh tengok detail atau combination warna dia sama seperti layer. Ini adalah dark blue dan sedikit semuanya orange ya guys ya. Dan untuk detail, this is dragon head sini guys ya. Dragon head, another dragon head here and another dragon head. Dekat bahagian bawah tidak banyak lagi cakap. Dan untuk masang dia dekat Belial ya guys, kita perlu samakan dia punya point ni guys, 4 tip ni guys dengan tip yang ini ya guys ya. Tapi sebelum korang samakan point, make sure korang buat dia alah berlawanan dengan dia punya blade ni guys. Ini adalah blade ni guys. Jangan sama begitu ya guys. Korang kena terbalikkan sebegitu supaya dia tidak sejajar ya guys. Baru dia boleh masuk dengan sangat clean, korang boleh tengok, dan clean, dan dia akan jadi double layer seperti itu ya guys. Ya, aku tidak dapat nafikan aku mengambil masa lebih 10 minit untuk cari cara untuk pasang dengan layer Belial ni guys ya. Sebab apa? Sebab aku tidak tahu dia boleh dipusing. Ya, bengong kali ya guys ya. Biasa masa untuk kita pasang benda ni guys ya. Dan seperti biasa layer untuk dynamite, korang dah tahu aku dah ulang ni 2 kali ke 3 kali dah guys. Dia ada low dan high mode. Kalau begini kita pasang ini di atas dan ini di bawah, dia akan menjadi lower mode ya guys. Jadi korang boleh klik gitu saja guys. Jadi ini dah lupa layer untuk lower mode varnish Fafnir ya guys ya. Dan di bahagian belakangnya begini ya guys ya. Dan untuk high mode, rupa dia seperti ini ya guys ya. Simple sahaja, tidak banyak nak di-explain. Sebab aku semua dynamite base dapat dibuat sebegini ya guys ya. Besi di atas, chip di bawah, dia akan jadi high mode ya guys ya. Dan aku pasang dulu lah guys. Jadi untuk varnish Fafnir komplit pasang ya guys. Korang boleh tengok tapered dia di bawah situ. Ni untuk low mode. So aku lebih suka low mode ya guys. Sebab high mode dia lebih terbuka dekat bahagian bawah ni. Tapi ya, kita tengok low mode je lah guys. Dan di sini kita dapat tengok dia agak berat ya guys, agak heavy ya guys. Dan di sini kita dapat tengok kombinasi warna tu bersatu dengan sangat-sangat perfect dan sangat-sangat mantap ya guys ya. Dan dekat bahagian bawah ni kita dapat tengok dia punya driver. Seperti aku cakap kan, tidak banyak nak di-explain, tidak dapat. Sebab benda ni sangat-sangat berat. Jadi dia tidak akan jadi macam ini ya guys ya. Dia akan cuma realize balik varnish Fafnir, tapi tidak untuk pump begitu tu tidak akan jadilah guys ya. Jadi itulah sedikit banyak tentang varnish Fafnir kita pada hari ini guys ya. Jadi mari kita teruskan tanpa membuang masa, kita terus masuk ke test spin dan test battle kita guys. Inilah saat kita untuk test spin bagi varnish Fafnir ya guys ya. Mari kita tengok. Jadi aku sebenarnya boleh je pakai hand spin ya guys. Itu kalau korang nak tengok, aku mungkin boleh buat video seterusnya ya guys ya. Tapi sekarang aku punya battle line agak panjang. Kita ada 12 bay untuk dibattlekan ya guys ya. Jadi itu akan jadi panjang sangat ya guys. Jadi kita teruslah dengan tarik kuat ya guys ya. Jadi kalau kita tarik lurus, kita akan jadi macam ini. Apa hal salah tarik tu guys? Tidak mengapalah. Jadi untuk tarik lurus, dia punya driver tidak berapa gila seperti mana Notting. Notting kan dia akan pusing satu stadium, lepas tu baru dia akan ke tengah. Ini driver lebih kepada defend daripada stamina ya guys. Walaupun dia memang mod stamina, jadi ya stamina dia memang tinggi, tapi ya tidak bergerak ke mana-mana ya guys. Jadi kalau kita tarik sengat, apa jadi ya guys? Oke, tarik sengat guys, 3, 2, 1, go, shoot. Jadi dia akan agak gila sedikit di situ dan dia kembali defensif. Ya, korang boleh tengok guys. Jadi driver tu tidak berapa attacking dan tidak berapa agresif. Dia lebih kepada defensif dan stamina ya guys ya. Jadi itulah sedikit sebanyak test spin bagi varnish Fafnir ya guys ya. Mari kita teruskan dengan test battle kita pada hari ini ya guys ya. Pertama kita pada hari ini, kita akan melawan dengan Super Hyperion ya guys. Oke, 3, 2, 1, go, shoot. Super Hyperion di situ berpusing seperti biasa dengan driver exitnya. Dan korang boleh tengok varnish Fafnir cuma bertahan dekat tengah-tengah dan berhenti dekat tengah-tengah dan tidak berbuat apa-apa ya guys ya. Dan di sini akibat dia berlawanan arah dan kita akan melihat spin steal berlaku di sini ya guys ya. Korang tengoklah bagaimana varnish Fafnir melakukan spin steal pada lawannya ya guys ya. Jadi di situ impact pertama terjadi, varnish Fafnir coba bertahan ya guys ya. Apa yang terjadi guys? Sempat di situ kita dapat tengok dengan mudah varnish Fafnir menang perlawanan dengan simple ya guys. Second battle kita akan berlawan dengan King Helios ya guys. Oke, 3, 2, 1, go, shoot. King Helios di sini dengan varnish Fafnir mempunyai arah yang sama. Kedua-duanya left spin bay ya guys. Jadi tidak ada spin steal berlaku di sini, cuma berharap dengan stamina ya guys ya. Nampaknya kita dapat tengok bunyi dia di situ ya guys ya. Bunyi tek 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 di situ ya guys. Serang demi serang, Helios tidak bertahan dan di situ kita dapat tengok seperti dan jelas dan nyata ya guys ya.
Varnish Fafnir menang buat second round. Ya guys ya. Next battle kita akan berlawan dengan Brave Valkyrie. Ya guys ya. 3, 2, 1 go shoot. Oke, Brave Valkyrie dengan dia punya attacking driver evolution ya guys ya. Orang boleh tengok ya, dia berpusing-pusing di situ. Dalam masa yang sama Fafnir tidak berpusing ke mana-mana walaupun saya tarik sekuat mana aku tarik ya guys ya. Aku pun tidak tahu kenapa driver aku tidak berjalan langsung ni guys. Cuma bertahan dekat tengah-tengah tu macam defend ya guys. Korang boleh tengok sendiri lah guys. Daripada mula-mula aku beli sampai sekarang masih macam tu ya guys ya. Dan di situ dia masih berpusing dan impact berlaku di situ ya guys ya. Pusingan demi pusingan, battle demi battle, siapa akan bertahan di situ ya guys ya. Dan Fafnir menang dan menjuarai perlawanan kali ini lagi sekali ya guys ya. Kita gilakan perlawanan seterusnya dengan Rage Longinus ya guys. Ini left dengan left dan sangat-sangat kuat ya guys ya. 3, 2, 1 go shoot. Rage Longinus adalah B yang terkuat yang aku ada ya guys ya. Oh, tu kita tengok guys, impact daripada Rage Longinus menikam Fafnir ke belakang ya guys ya. Di situ perlawanan epic keduanya berlaku dan wow, aku rasa dia punya gimmick absorbing tu berlaku ya guys ya. Jadi impact dapat diabsorb walaupun sakit. Dan di sini kita dapat tengok Varnish Fafnir menang guys. Kita akan lawan dengan diri sendiri ya guys. Jadi Mirage Fafnir melawan Varnish Fafnir. Siapakah Fafnir yang terbaik? 3, 2, 1 go shoot. Mirage Fafnir mempunyai stamina yang tinggi dan di situ attacking sedikit ya guys ya. Oh, nampaknya dia bertembung di tengah-tengah terus guys, tidak memberi chance dekat tepi. Kedua-duanya melawan dengan rubber dan rubber ya guys. Kedua-duanya mempunyai layer rubber. Dan mari kita tengok siapakah Fafnir yang terbaik di sini. Pusing demi pusing, pusing demi pusing. Siapa mempunyai stamina yang tinggi? Oh, terus berhenti guys. Wow. Dan di sini kita dapat tengok guys, dengan mantap sekali guys. Ya, dikalahkan dengan mudah. Ya, Varnish Fafnir menang ya guys ya. Next battle, Tempest Dragon ya guys ya. 3, 2, 1 go shoot. Tempest Dragon adalah attacking B. Jadi ini agak menikam keluar ya guys. Dan dia menggunakan charge metal dekat bahagian tengah di situ. Serangan demi serangan daripada Tempest Dragon tidak mempunyai apa kesan dekat Varnish Fafnir sebab dia punya layer yang mempunyai absorber di situ ya guys. Rubber absorber lagi guys. Dan elastical di situ dan dapat spin steel, dan aku rasa advantage lebih kepada Fafnir seperti yang dijangkakan. Jadi di sini kita dapat tengok Varnish Fafnir menang perlawanan itu. Next battle kita akan melawan dengan Varian Lucifer. Seperti aku cakap, ini adalah right spin jadi akan spin steel. Siapa mempunyai spin steel yang lebih bagus ya guys? 3, 2, 1 go shoot. Varian Lucifer dengan driver Mobius memang mempunyai advantage kalau berlawan dengan lawanan arah ya guys ya. Jadi di sini kita dapat tengok siapakah yang mempunyai LED dan spin steel yang lebih bagus ya guys ya. Jadi seperti biasa kalau Mobius tu dia akan pergi ke tepi dan kemudian dia akan slow ke tengah menunggu pahlawan dia yang lain untuk habis stamina ya guys ya. Dan di sini kita dapat tengok, okey, touch dah berlaku di situ dan spin steel berlaku. Siapakah mempunyai spin steel terbaik? Korang nilai sendirilah, aku tidak tahu. Aku rasa Varnish menang kot sebab dia macam terberhenti. Lepas tu ini ada pusing sikit. Jadi korang komen di bawah ya guys. Lucifer, the end ya guys. Jadi ini adalah LED yang lagi tinggi daripada Varian Lucifer. Jadi 3, 2, 1 go shoot. Lucifer the end. Oh come on lah. Okay, rematch lah. Rematch ya guys. Lucifer the end. 3, 2, 1 go shoot. Ya, keluar 2 kali ya guys ya. Jadi aku terus pusing macam ni sajalah guys. Aku malas sekali pusing-pusing. Jadi di sini kita dapat tengok spin steel ya guys ya. Okey, mantap kali bila kau dah malas be like. Oh, mantap kali. Jadi 2 kali dah Fafnir menang. Mari kita tengok spin steel mana yang lebih tinggi daripada 2 ni guys ya. Mari kita tengok. Ya, seperti biasa. Kalau untuk spin steel ini punya drive ini akan lebih power lah guys. Ini memang main Taib punya driver. Jadi ya gitulah guys. Next battle kita akan lawan dengan Wall Spring Gun ya guys. Tapi kali ini left spin. Sebab ini left spin, aku malas nak main spin steel. Kita balon terus guys. Jadi left lawan left. 3, 2, 1 go shoot. Wall Spring Gun melawan Varnish Fafnir. Kedua-duanya left spin di sini guys. Kita tengok siapakah yang mempunyai lebih stamina dan advantage dalam battle kali ini ya guys ya. Okey, mari kita tengok. Battle pertama kita dapat tengok Wall Spring Gun menelan Varnish Fafnir ke bawah sebab dia lebih tinggi aku rasa.
Dan di situ kita dapat tengok siapa yang akan menang lawan ni guys. Aduh, Varnish Fafnir dalam keadaan sakit. LED daripada Kick Driver di situ menyelamatkan Varnish Fafnir. Varnish Fafnir menyelamatkan diri dan menang perlawanan kali ini. Next battle kita akan melawan dengan Xavier Valkyrie ya guys. Battle antara 2B. 3, 2, 1, go shoot. Oke, kali ini battle antara Xavier Valkyrie dengan Mirage Fafnir. Di sini Xavier Valkyrie cuba untuk bertahan ya guys ya. Kenapa dia tidak melompat guys? Lompatlah. Lompat guys. Lompat guys. Nampaknya sini kita dapat main spin steal sahaja ya guys ya. Battle antara keduanya bertahan di situ. Kenapa Xavier Valkyrie itu tidak melompat ya guys? Ya Allah. Ya, di sini kita dapat tengok Mirage Fafnir, Varnish Fafnir masih memenangkan perlawanan. Tapi aku tidak puas hati dengan dia tidak melompat. Kita rematch sekali lagi ya guys. Rematch kali ini aku menggunakan Xavier ya guys ya. Kita akan buat dia melompat kali ini. 3, 2, 1, go shoot. Lompat Xavier, lompat. Bantai itu Mirage. Oke, melompat nih guys. Oke, kali ini battle dia agak tinggi. Kita tengok siapa akan mendapatkan perlawanan. Apa lihat tengok tu guys. Wow. Oke, di situ kita dapat tengok Xavier menjadi lebih tinggi dan lebih agresif. Bantai, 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 bantai. Siapakah akan menang perlawanan kali ini guys ya? Xavier bertahan. Wow, seri guys. Tak sangka LED daripada Shot Driver pun agak tinggi ya guys ya. Korang tengok satu klik pun tidak jalan. Dan Shot Driver cantik guys. Seri ya guys ya. Jadi ya itulah result untuk battle kali ini guys ya. Battle kali ini Belial dengan F-Gear guys. Kita tengok spin steal siapa yang lagi tinggi ya guys ya. 3, 2, 1, go shoot. Oke, dengan Belial dengan F-Gear di situ korang boleh tengok dia mempunyai ability untuk spin steal sudah ya guys ya. Dengan Venture yang ada pada Belial yang mempunyai LED yang tinggi, dapatkah Varnish Fafnir mengatasi mangkuk seorang ni guys ya. Mari kita tengok sama-sama. Di sini kita dapat tengok perlawanan dia agak relax dan defend. Korang boleh tengok ya guys. Sebab aku punya driver tidak berapa agresif dan ya gitu sajalah guys ya. Dan terus dengan perlawanan tu kita dapat tengok next battle. Ya, advantage kepada Varnish Fafnir ya guys. Varnish Fafnir menang sesaat gitu ya guys ya. Untuk final battle kita akan rematch balik perlawanan sebelum ini ya guys, yaitu Ultimate Valkyrie melawan Varnish Fafnir ya guys. Mari kita tengok siapa yang akan menang kali ini guys ya. Take kuat ya guys. 3, 2, 1, go shoot. Ultimate Valkyrie dengan Xavier di situ mantap kali. Serangan demi serangan berlaku pada Varnish Fafnir. Fafnir nampaknya tidak ada efek dengan serangan itu ya guys ya. Dan di-absorb dengan mudah. Di situ kita dapat tengok battle antara battle. Hampir keluar gelanggang di situ ya guys. Tikam demi tikam demi tikam dan kehilangan stamina bagi apa namanya ni, Ultimate Valkyrie. Ultimate Valkyrie coba bertahan, tidak dapat bertahan di situ. Dan di sini kita dapat tengok Varnish Fafnir hampir menang ke semua match ya guys ya. Jadi apa pendapat korang ya guys? Jadi itulah sedikit sebanyak tentang review kita pada pagi ini ya guys ya, tentang Varnish Fafnir guys. Apa pendapat korang dengan Beyblade kita pada pagi ini ya guys? Jadi tinggalkan dekat ruang komen ya guys ya. Jadi adakah dia berbaloi untuk dibeli ya guys ya dengan harga RM69? Ya, aku beli ini dekat Toys R Us ya guys ya. Jadi adik aku tong-tong dengan aku, jadi aku dapatlah beli benda ni dengan mantap. Ya, bankrupt. Baik. Jadi seperti biasa, kepada korang yang telah menonton video ni sampai tamat video, terima kasih kepada korang yang sentiasa support Hobbies Sector ya guys. Mantap kali. Dan seperti biasa, sebelum menamatkan video ini, jangan korang lupa like, subscribe dan share video ini kepada kawan-kawan korang yang minat dengan konten-konten seperti ini ya guys. Dan kalau korang perlu inginkan konten yang lebih banyak tentang Beyblade ni guys, korang silakan komen di bawah ya guys ya, untuk beri aku inspirasi lebih ya guys. Sebab aku tidak ada idea guys yang mantap kali. Dan kalau aku ada free time, aku akan teruskan dengan Transformer ya guys. Seperti ya, banyak orang minta Transformer sebenarnya, tapi aku tidak dapat nak buat sebab aku sibuk sangat ni guys. Lagipun nak puasa ni lapar bayi. Ini dia Hobbies Sector mengundur diri. I'm Change from a bad YouTuber guys into good one, slow and steady. See you in the next video guys, and stay safe ya. Mantap kali guys. Oh, tamat.